pada hari yang keempat ya. Ini hari keempat, jadi hari terakhir kita melakukan pemberian obat tetraklor. Karena ini ceritanya ayam ini kena penyakit CRD. Jadi wajib hukumnya kita kasih tetraklor selama 4 hari berturut-turut ya. Ini dia sudah mulai rontok. Kita minum dia dulu. Coba arahkan dia minum tidak? Nah, dia minum. Berarti dia sudah, saya pastikan hari yang terakhir ini bantuan untuk ayam. Wajib hukumnya, misalkan katakan ayam yang sakit, jadi cara penanganan wajib setiap hari kita kasih obat tetraklor selama 4 hari. Bagi ayam yang sehat 1 hari, hari pertama dan hari ketiga ya. Nah, kalau ini ceritanya ayam yang sakit. Jadi awal itu sakitnya itu mata tertutup. Setelah penanganan lanjutan pemberian obat-obatan sampai saat ini ayam mulai sehat ya. Jadi sarannya saya, cintailah dan sayangilah hewan kita, hewan peliharaan kita, maka hewan akan menyayangi kita. Dalam hal ini akan memenuhi kebutuhan ekonomi keluarga kita. Oke, selamat pagi.